Anya laki din! Anya, awan man ng tibagas tayo, lakay. Awan nga rodan. Unay mo't kanti kasto pa nagbiang. Huh, po, no nagrawat kanto mga ming. Anya? Pudno ti bagbagak, iso ang nagbiit ang maibus ti bagas tayo. Gaputa nagrawat ka. Naa. Agasam ti labay mo, uray kabalyo, di na malagtaw. Ay, unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaom. Kat pudno mo ti bagbagak, sana ya. No. Anya nga ita, awan man bagas tayon, naimbag ko man no da trabahom, Ay, ngam awan man. Di ka kadi madanagan bakit? At danto. Oho, awan lang arod trabaho mon, ngam nagrawat ka pa ilang amangan. Na. Tirumbang kan ka, no awan ko mati trabaho, kontrolam ko mamad tilabay mo. Anya? Ne, nakapulos ka may. Papanam. Sa dino kumapay ngay, inak alaan titangdan ko ijay ayan nila kay insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaan, awan lang arudan bagas tayo. Jak payla aggaraw mat. Nakaungot ka matan bakit? Oray asinong asawa, makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas, ngam di ka pailag trabaho. Gusto ka din. Naimbag kumamot no amom akontrolan ti kalam, no kastoy nga awan trabaho. Ngam saan mal, ad damat arumaw rawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra. Sa dino ti papanam. Ay, mapanak man ijay ayan datata istong. Inak man alaan ti tangdan ko anak ipuros idi na minsan ngal daw. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay nagpamerienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa'y nga agpamiryenda ita. Ngamin, isula ang dayjay ti kwarta. Us! I know, and I can understand your situation in a way. Ato'y titangdan mo, itiduang aldaw, Petra. Ay naagyaman ako na tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan ti tangdan ko, tata. Ngamawan ngaminan ti isaang may. Anya, Iso ang kapilitan ng maya. awan parekot iti dayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros? No Sabado, iso apadaanam lang tatitiks ko rin ka, ha? Un tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay insyong apakitang tangdana, di awan kanan tayo. Ay na, unahin bakit na kanayon nga gungungot ka? Kasano mga main, kasla awan arapa mo itibiyag. Di ka kadi mabaeng, si kansalang ti asawa nga dalaang dito unag ti balay nga agul-uldag iti agmalong. Ah. Kita man dagiti asawa ti kaaruba, inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam si ka, adda ka laang dito'y balay. Ay, di ka di madanagan bakit? Anya lalaki din aya. Mariknak, umadanin ti panagbak ng tayaw. Anya, ay no, Pedro, ay tungpal kantang. Ay pangasim, di mo mararamidin ti kasta. Ang mga nagbabawi ka. Anya. Ay na, no siyak ti sika. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga iso ti trabaho para kada kayo nga giinang. Never. Tasika mo ti mang bibiyag ken kuana. Wen nga rod bakla. Kaya't ko apanawan ngam... Gamanya, di mo mapanawan? Gaputa madanagan ka, nga awanton, ti mangipaay iti... Hoy, tila sasawamot. No, ti pagragsakam lang ti pampanunutom ay na, manang Petra, Diyos ko, ano ba yan? Agpanunot ka. An mo nga ti lalaki no sa dutmet? O, di useless. Oh, Kayla anak ko. Apeng awan ni tatang mo, napanan na?
Dayjay man nakaturog iti sirok ti mangga, nanang. Wan nga paiso. Ay unay meten ti amam. Talaga nga awanan ti aramidan na. Day talatan maturog nga agmalmalam. Wan nga rod, nanang. Awanan at talaga ti plano na amang sapod iti panggadan na. Wan nga rod. Ngamala, ingkay riingan ni tatang tamangan tayong. Unay mo day tanapan naturog mo. Ay, unay ka matay. Nakapakigtog ka may. Apay, di ka mabisen? Ay, unay pwesto niya. Wala, mabisin ako. Nabanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tagtaginap ka. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wan! Gold bar! Ay no, nagganas ngayon ti biyag no bilang laang. Siganto mga min. Imbes sa maamwa ko no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Anya? Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Wen, masigurado ka pud no. Ngamin, sigon ka dagiti lalakay kan babakat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no. Kasta? Wen, iso nga amok nga asidagan ti ibabak ng tayo. Anya? No bak na yung tayo. Saan kanto na makitang tangdan? Agbalin kanto at dunya. Oh. Alang nga ron, panawan ka dito, iturog mo. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo no sa dino abanda ti ayan ti balito. Hey, sige. Ingka nga doon. Panawan na nga doon tayo iturog ko. Anyati ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang dangag kuraus, ijay ayandain siyang. Ay nasaanan nana, ngamin jak kayaten ti mabilag ijay kapudutan. Anya, manipod ita nana, saan akon amakitang dan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar anakita ni Pedro iti tagtagainap na. Anya, gold bar! Wala na, pudno day ta. Natagtagainap na nga adda ka no gold bar ijay arubayan mi. Iso na lang, tasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros iti mula nila kay insyong nana. Ibagayo ken kwa na amang sapul laengen iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pangasim man si ka, bakla. Umay ka makipuros inton bigat ijay ayandain siyaw. Awan nga min kadwamay. Saan kanon nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka no asaan nga umay nana? Ay na, namnamahan da ti tagtagainap ni Pedra. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukote niya? Day tangarod ka. Tangamala bayan tayaw. Anya ngay tiyan mo tayaw. Nupod no tinatagtagainap nila kay na. Ay na, naimbag da imay ka, bakla. Wata, apay kiti nasaan? Isupay atangdan ko nga igatang ko iti pagpapintas ko. Wen awan ni Petra, saan ka nun nga umay? Noon niya nga tamat ati mapampanunot na gidyang agasawa takaslada ag mauyong. Wen garod payman, tanong masabat ko laday ja Petra, baga akman. Ay, tata, barang makariing iti tagtagainap na abumaknang. Ay naman ang Petra. Agpanunot ka man. Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo. Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun kadagiti lalakay ken babakit idi anggad. No may papan iti balitok ti tagtagainap. Pudno dayta. Anya?
Kat uray pa inukasta, agtrabaho ko'y lata, Saan kaya basta mang namnama iti data gold bar at agtagainap? Ay, manipod na tagtagainap nila kay ko dayta. Kasla si madutak matin ang makitangdan. Ha? Iso nga urayan milatan Ay, malumanan. Awan pa'y si daan mo. Kasta ya? Awan pa'y maigatang. Ay, unay matan di kastoy abiyag apaw. Ang kapayla umutang iti tirsina, ni Nana Basyang. Amumit anarigat dayjay nga agpautang. Kun may isa, at dapay listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang tadayjay. Ay namang tidday jay. Ibagam abayadan tayo to, no masarakak di gold bar iti tagtagainap ko. Unngag paiso niya. Ikan, darasam! Umutang kapayla iti 2 kilo a karnay. Makasidsidak iti karnikan. Wala kay, ina nga rudal. Day, si kamot kayam di masabat ko, Petra. Eh, apay tata. Apay nga, saan kamot tin ngom umay makitang tangdan iji bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, jakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainap nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya. Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti ko namkit umapal kayo laang. Ngamin, diyo kayat abumak nang kami. Ta diyo kayat ti maartapan. Anya, Mala, mangan ka amangan lakay. Agbusog ka. Areglado ba kahit? Kat kalpasan amangan ka. Maturog ka, ha? Bareng agparangan ti gold bar iti tagtagainap mo. Ungang peso niya. Mala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kahit? Oh, apay lakay. Nakitam ka din ti gold bar iti tagtagainap mo. Saan ba nga ron? 5 abulanan manipod na itagtagainap ko nga da gold bar iti arubayan tayo. Yung maging gaita, diyan mo na itagtagainap no sa dino abanda. Ay. Kasano day tuyon ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduduma at tirsina. Hinanabas siyang agsingsingiran. Uray ni Tata Guryong, kun kastamad ten ni Nana kun siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan, nagtrabaho aklak takuman. Amangan kit dimet no al-altit day tatag tagainap mo. Dahil si kabot gayam, Petra. Taman pa'y ngay may ka dito'y balay may. Una na, umay ko la kumasaludsudan, no makitang tangdan kayo pa'y laang ijay ayanda tata insyong. Agsubli ako ma. Yan niya, nakababain man, numanyangay nga rod. Yapay, saan nyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw? Nana? Kun saan ka di anagparang iti tagtagainap mau, nga awanan ti mula ni insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo amakitang tangdan ijay. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaisoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong, Nana. Uray tangdanan nak ko mga agmula. Ay kahit mapan ka iti ayan na Isaw ti kasaritam. Sana siya. Ay na, makapulog kayong asawa. Tata. Ay na, Petra, iti kastoy kinala kay ikaw, sipon pa'y, awan pa'y napuutak ang nagtagtagainag, maipapan iti balitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainap lang, di saan ngagdigdigos na ita.
Kun dagiti sadot at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan no anya ti agparang iti tagtagainap na. Tatang. Kulak laki din no bimakdang kayon. Tasan kayo mutan na makitang tangdan. Ngam saan bagayam? Pasensya kay kuman, tatang. Ay, Manipod ita. Lipatan min da a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Kat sapay lang kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Dulpaw, agreed kan. Aldawon, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kahit ko pa iti maturog. Di ka pala bumangon. Dakay mong tegsakdo Sak man ti baon nyo na bigbigat. Ay, pasensya kan Marites tasaan na kayat ni Dulpo ti bumangon. Marites ko nam. Ayan ni Marites nanang. Ay, kunkunak laang tapno bumangon ka. Ha? Kita ano anya ti orasan, oh. Ni nanang met. Kunak nupod nung adda ni Marites. Nah, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay, Kantil kayo man nanang. ingka sumakdown. Ha, padasam ti maturog ta makaraman ka kanyak. Nagrigat ba't abumbangin da ito gripo na ya. Sapay nagpudot. Kastaune alingat kon. Ay, nagbasit ti rumwar adanom. Ari Dulpaw. Sa dino ti papanam pare. Agbirbiro ka nga rin di ti kadwak ngagsat. Ha? Apay ngagbiro ka bilangay. Siya ko na. At dansa matararamidam. Awan. Sa dino ti pagsatan ta. Kati jay sigod Ijay kantina ni Marites. Ha? Ay, katuwa na. Makitak manan ni lab ko Marites. Baring ano song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. E di kalay sa madagosan na. Una, ibaga kininanang. Apartyen nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo? Sa mula ang mat maibaga ti riknam na mabartag ka? Uy, saan mo talagang ayatan ka. Di mo man igyaman ta imak. Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsig. Sige ka. Uy, pare, relax ka ngamin. Agtugaw ka lang, dito'y pag-ininuman ta. Love ko ngamin ni Marites. Wan, love mo lang. Nga magtugaw ka. Ado pa'y tiara nga inuman ta. Marites, adda ka di matlang namnamakan ka? Dulpo, ibagakot kan ka, adyak kayat ti makiasawa iti mamartag. Anya? Pare, napakayak sa amatan. Saan matikunak? Marites, saan nakmat amamartag? Inawis naklang dahito yung kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartag? Inal daw to pa makitkita ka na bartag. Sige, agbayad kayo kit din. Adda pagbayad mo, pare? Awan, sakti nang awis kan ka. Isu sakti agbayad. Mala, Marites, ibagam no manuti bayada. Marites, pasensya ka na. Nakatulog matantoy kumpare ka ni Dulpo dito'y lamisan dito'y tersinam. Nagbita mabarbartag day tagayem mo. Apay si ka. Saan ka matunay na bartag? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites, mabalin ka dito agaram kan ka? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka.
Nimot ngamin dulpo ti mangibagbagay ti ayat na. Apay ngamin ati ka agaram. Kayat mo sawan. No agaramak. Adanam namak. Medyo. O, sige, Marites. Agaramakin ka. Agpasyarak to di balayo ton rabi, ha? Dorde, sing. Ay, sus, nabartak at talaga day tagayim mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay, Iawid ko man layangan. Uy, paridulbo, agawitan. Nagaramak pa ko ma. Marites, I love you. ipay damalangan di tapapag. Nagdagsan ni Dulbo, nana. I love you, Marites. Ay, sus, sa dino ayatin na ginuman nyo manan. Ijay kantina ni Marites, nana. Agyaman akan kawan, dahin tulod mo dito'y balay. Kasano, dahito nga anak ko, inal daw matan ang mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos dahito yung tao. Agar-aramid kayon samot iti damara. Ay, wain, Maray. Apay, adag kasar nga anak mo aya, paray. Ni Marites. Makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridet mo? Sino ti mga asawa kinkwana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dulpo? Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadnan. Isumad ti ibagbagakin kwa na, Maray. Sapay ko ma. Tamadaan da iti uray dua nga anak kini Ray. Ay, Dulpo, anya day tararamidam. Pukpukpo ka mo day tagripawn. Simsimbag nga road. Tapno umado ti rumor adanom. Itaban pa asan ka anapan nagbartag? Awan barkada man nangawis kan ka? Anda ka no aramidan ni pare Ray. Kan may isa, agbalbaliw akon nanang. Isardeng kon ti aginom. Agtrabaho akon. Tapno kayat nak ni Marites. Madama nga agar-arami da iti damara di tabalay da Marites. Apay, di mo nadamdamag da ita? Ti anya nanang. Agkasara ni Marites. Anya? Oy, didak man angawan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang imbagayo. Ay, di kagladingit anak kaw. Ni kanugayam Ray abarkadam ti mga sawa kinkwana. Anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom iti istor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardeng kan. Apay nga Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Apay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagam ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nalaki din. Ituloy mo na tarimaan ng day tagripaw. Perjekto pa'y. Ay saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakit tinakam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mangmartag ka man. Ala, boyan
Ala! Nay, nagturuidan da ito Adolfo nga agsalay ditong ati salunan. Kasta ni ako lang tin ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo nga agsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka, barang denggan na ka, kat saan nga agwala. Na, kitaan nyo ha. Inuwid-awit nanti panagsala na. Isound ti center of attraction. Ay, mangibabaeng. Ayan ngayon ni Dulpo. Imbati ka likod, nakaturog. Anya? Ay kaasimat. Kaya't naktumat nga minadanugan, idinalisyak, dayjay, nakusbo iti kapitakan. Baya mi jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit dita si ka Dulpo. Nasakit nga rin tinakam ko, nanang. Inasawa da ni Marites sa lab ko. Kat tinasakit. Diyan pa mat kumparik, tinangasawa kin ko, ana. Nagado dita babae. Isula ang ayat isang sangitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Oh, ikan ka iti kwartam. Oh, daytay, Anwak na ita 5 piso. Ingka video kay ijayan ni Ribeng. Saan ka day anausam ka nga kanta-kanta? Katuan mait. Natawid mo dyan na pintas a boses day di tatang mo. Kat, apay nga rin nga ibaon da kay bidyok yan, day abalkat. Day, balkat kon kunam. Kat ano ti kwarta ni Ribeng. Ay, diya kaya day abalkat. Naglukmag lang arudan. Bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwintanan. Nagminupusan na. Ala, alam mo na ito 5 pesos tayong kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, No di pinilit ni nanang nga umay agkanta. Sa anak ko mga umay dito ay ayan ni Balkat. Nimat mangkan atatang ni Marites day nakatugaw. Kat adda katibtibol na. Loko day di alakay. Sabagay, balo. Nagubing di katibtibol na. Dolpo, ayat ko. Ay salbag, nakita na ko ni Balkat. Umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkantangay. Kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ha? Ay, di nakman sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay kakit dito agtugaw ka ijayan ti VIP. Agkanta ka ijay, agingga akay kayat mo. Libre Wala? Oh, kayat mo ti bis. Ay, Dulpaw, Apay nga da ka dito, tata. di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita na dito Uray kiniray, agayim mo, di mo ibagbaga. Gayam ko ay dyan. Kat no inagaw na ni Marites alab ko. Umay ka, ilibre ka iti may sa botilya aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taapay. Kat no patay na patay kanyak di aking kuko iti dito ya bidyok yan. Oy, di ka man. Uy, tata, di mo nakita ya, asinabat na kitay. Ay nagmayatin no kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalat ta gusto ken ka babae. Ngamjak kayat ni Ribeng, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag, nagadua layer ti bilbil na, double chin pay. Kita man ti panagnana, agpakkapakkang pa yan, gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Tasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkantaak man, tapno maikat ti sakit tinagam ko. Anya ngay ti kantaam. Di jay tukso, layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kay ni Ribing abalkat. Bala, agkanta ka nga ruday.
Ag-close kami, tata. When nga raw, da kami langan kinidulpo tinabat-bat. Problema kita no, kasano mayawit ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Katibati yun Siya kung timakamo kan kwa na. Ay, mabalin nga ibatek. Wan, agawid kayon. Manungay di bayadak. Ay, bayan nyo mutan. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng. Yak mo no pangalan ni Dulpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may saki sabir. Saan kon apabayadan? Ha? Itamang paya din nakarining ni Nanang abigbigat. Abi nagsip nga ito'y asilid. Kutsun mat dito nagturugak. Dagur-urok akaway ko. Sapay nagpigsa. Sino nga tada ito'y? Pinandagan ng itisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na kan tiima ng impandag na kanya. Dulpo. Ay, sus! Ayat ko. Kanibus anak san. Oo, di ka bumangon. Umay ka pa yata maturog ta. Apay nagkay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Ngay di nabartag ka itirabi Kat pinilit na ngayon sarak dito'y silen. Kat... Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Tulungan nak! Kahit mo asawan, di na kayat nga itong pal? Anya nga itong pala sasawamat. Sana mabalin. Ammom ti dosa dagiti ripe sa kasken ka? Bitay. Apay nga saan kamutin ang nagawid idirabi anak kaw? Nanang, naisagmaka kon. Anya? Mga sawa ko, nanang. Oy, agad ano kan Dulpaw? Napan ka lang nag-video kay dirabi ita mga sawa kan? Nanang, umay ka no dagiti naganak ni Balkat intun madamdama dito'y balay. Dumanon da ka nun, nanang. Anya lakit, day? Iso dati umole, abinabaian. Ay, nagtaragi kakit din ay anak kaw. Ay, nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Anya laki din! Ay na! Rabiin ngam awan pay lang ti amam anak ko. Wan nga rod, nanang. Ay na! Sumangpet la dayay. Talaga ang madurab ko ti subsob na. Ha? Naguyong kay mutat, nanang. Asino ti saan ama kapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pay met ti aldaw asaan amarabyan nga agawid. Ti awanan bain a talaga, ha? Ala, huston, nanang. Sumangpot mo't kadayjay madamdama. Urayin tayo laeng ka de. Amangan no adala dim magasan na. Dim magasan nga bagbagamag. May sakamag. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, nanang. Panawan kay man laengan. Papanam ngay pare. Santay pa na ibos dyan arak ngayon inuman tayo. Ay, pasensya kan pare Ay, sa nabalitan nakita gaya ka na kayo. Jack mabalinti marabyan kahit. Ha? Amumutay. Nakawi-uyong ni baka ka. Advance una ti pa nagpampanuno na kinuha. Tungkal marabyanak. Ibaga na nga da ka no babae. Ay, anya laki din ti asawam.
Kunak laki din nun eh. Katnan na dyan nga ugali na pare. Ay. Saan pare? Kimaro pa ikiidiita na. Ala, hingga nga ron pare. Narigat mo, no marabyan kang agpais oh. Ang mga no isula ang tiga po, ti pagapaan niya oh. Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryong. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid iti kalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamot na kasta ah? Sanak mo't nagbartag iti kasta unay. Ginapudno na ado ti arak nga impasangon di busme itanalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusme di may sa abutay, nagawid ako na. Anya? Ngamin, jak kayat nga agungot ka manan. Ha? Salbag ka talaga. Siguraduam lang adagiti katrabahuam ti kainumam, ha? Anya? Nay, anya man ti bagbagamam. Ha? Maamuak lang nga da babae inuman niyaw. Ha? Biyag ko naktumag. Mawatam! Oy, aldawan. Apay asaan ka pala ang abumangon si Katuryong? Bangon! Unay kan bakit? Ay, nagsaba pa ilang, maririingin na ko. Ay, katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no iso ti agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tayay latan babaim ti pamigat mo. Ay, unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaom kanya kon. Oh, di ka man nagpamarang awan aramid mo si Katuryong. Ang mga numadurab ka bigbigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kuman, Uncle. Dito ya kon ah, nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kaanakan. Apay, nagapa kayo ka di man ay nga gasawa. Kuangkal, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Nilabakat ko ti kanayon na mga apakanyak. Anya? Kanayon nga atapon na nga da babaek. Ay, kunak man nun na ikat nanday nga ugali na. Saan pa Uncle? Kimarukot itan ah. Oo, nayon dayay nga asyang. Sana nasayaat dayay nga aramidin na. Awan ti nasayaat nga ipay ti panagat-atap iti asawa. Nang rona na wang makinapudno na. Day takot nga rod Uncle. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam Turyaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan kumare. Apay, masigurado nga adasan anasaya at nga aramidan nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae? Kaya't mo asawan. Aduda. Ah, ay katuan. Amok, saan lang ang amay sa wenno do ti babae ni Turyong? Unay kan kumare. Saan kumamot akasta ah? Amok anasingpot nila kay mo. Di na maaramid day taatap mo kun kuana. Ha? Ay namare, amok ti asawak manipod dapan aging gat ulo. Iso nga amok nga agbababae day jay. Aniya? Ay na kumare. Tapno saan nga ron nga agsapul ti asawam iti daduma a babae. Surusurum kumamot nga agdalos iti bagim. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare. Pudno ti ibagbagak kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. Apay, iso ka ding agbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik, kasta ka di Turyong. Anya, matday ta nga ibagbagamon bakit? Ay na Turyong, dayta pa nagrup-rupam, amukon, mariknak nga da babaim ka. Ay una yan, pangasiman bakit? No awan ti bagam, panawan nak ditoy. Ang mga nun niya peti maaramid kukan ka. Anya, dayta ti paglaingam, ngamin, guilty ka. Iso apud no at talaga ti atap ko at da babaeng.
Inton kwan, pinaypaysok lang arod. Anya? Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramidag. Unay mo tinda asawam pare. No siyak ti sika, amangan no anyan ti naramid ko. Nang rona no kasya na bambanno ka. Sakit iso ti isabsaba na. Ay, makaraman na. O nga rod, agtep-tep-pilak lang. Gapo tadyak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo't kidiya pare. Ngam nasken nga ikam ko matipagnakman na. Iti kasta, may kat na ti kasya nga ugali na. Ay, makan ano si ti kasta nga ugali ti asawa pare. No siya ka di ore di tana. Ikak to, iti pagnakman na pare. Nasaya at na nakasangpot ka na kay. Apag iso, nakaluto akon. Mangantayon. Ay, iko. Mangan kailatan. Nabsugak ngamin. Anya? Nabsugak pa'y bakit? Nakan kami ngamin, iji balay da boss. Kasangay ngamin ti anak na ita. Anya? Ti kunamkit de. Nabsog ka iti babae. Anya? Siguro, naragsak ka manan iti babae man niya. Anya ka din day tangay bagbagamaya. Ay unay kamutain. Nabsugak kunak, tanangan kami jayan da boss. Ita kastati bagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka matgayam amangan. Ala, pumanaw kan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw, panaw! Baglakit din. Kasaan kay pa nakaturog tata? Why, saan pa ay? Nukas to sa anak pa makaturog. Agdeng-dengega kay ti drama iti YouTube. Drama? Why, tayo man drama ni Dan March. Hanya laki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no kasta tata. Gituyak pa man la makiturog. Apay, nagapa kayo manan iti asawa maya. Ay, awan tata. Gapo tayong bagaklaan absugak. Iso kunak ang mga dalatan iti anak may. Ngam nay, kasta una yun ti pungtot na. Anya? Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan absugak kano iti babae. Ay, anya laki din. Ay, una yan na talaga. Nalabos na talaga ti asawam. Managipapan. Huwan nga ron tata. Jak amo no niya ti aramida ken ko na. Tapno maikat ti kasday nga ugali na. Anya? Kasta ti inaramid mo, kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan absog. Ay, nagungeta ka. Anya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan ama aramid nila kay mo daytaken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y daytang aramid mo. Amangan no pa'y paysuon na lang araw. Gapulang iti dayta pinapanaw mo iti balayaw. Anya kamutan? Kat nagturugan ng araw. Ha? Diyak ka mo ngam masigurado. Napanday jay iti ayan ti babae na. Aniya? Anya? Saan ka naturog iti balayaw, pare? Saan pare? Nakiturog ak iti balay da tata siyukoy. Anya? Siguro, nagapa kayo manang gani bakamaw. Gusto ka. Gapot adyak kayat ti mangan. Tanabsugak kunak. Yun ibaga na mo tanabsugak kano iti babae. Anya? Ay, nalabos, mate. Ay, na yun ti asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya ti kaya nasawan. Ay, salbag kita dayta. Jakman amukan ko na pare. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nakarkaron tupay taramiden na kingga. Ne, apay nga agong ungot kayo manan, nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam, ngam babae mat ti simungbat. Anya? Ay no! Talagang adda babae ni Toriyang. Tiyawanan bain nga amam. Talagang sakit di amaputad.
Bagi na, tapno sumardangan iti kinababayro na. Anya? Aday ta. Nangagma. Uwan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, turyong makitam at talaga. Awanan kay ibaen. Laklakayan kan nga maalampay lang tagbabae. Tinumpanak mo latan. Anya ti kayat mo? Maragsakan na iti panagbababaen. Anya ka din day tangay bagbagam. Nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Kastakid din ti aramidom kanyak. Tapno amaw, aw-awagan kay di kalman. Ngam babae ti simbungbat. Ah, Oh, di ka man agin diding awan amuna. Amangan numadurab ka. anya. Ala amin akawas mo. Agtalaw kan. Naa. Kunaklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Day talabukod mo pagragsakan ti amaw. Ay, Jack Amon no nya ti mapaspasamaken ka. Anay ko. Awanan Anay. ti adupay asao kunaknay. Ala amin akawas mo. Tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babaem no isaw. Tapno magnak ka. Apay niya inanang. Pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayam tapumanaw. Uray saan pa'y kit din nga agaw awid at yawanan bain. Anya? Amam ababae ka muna. Anya? Ingkakit maturugan. Saan aday jay nga amam ti pampanunutab. Papairon to mo lang. Anya ka din day tangar aramidam iti asawa, Mare. Pagnakman na mare. Kasano ajak makapungtot. Aw-awagak ti cellphone na. Ngam agasam, babae ti simbungbat. Anya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo nga da babae nila kay mo. Ay naku, adda mare. Agoray ka, awagak nila kay ko. Din ka ma? O sige man nga rod. Aha. The number you have dialed is either unattended or out of Aday ta, coverage area. nangag mo mare. Aniya? Ay na, si kansakit din ti madurab ko, kumare. Jak mo, noon niya ti maibagakan ka, mare. Ti kayat asawan day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. Ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka agtawag. Kastamot lang ti sumungbat. Anya ka matan. Anya? Pagat atapam laang jay tao nga awam dakas nga aramiden na. Day, si kamot gaya masyang. Itaman pa nga may ka dito'y balay. Tata, damagak la ko man no adda dito'y nilakay ko. Ha? Manungal daw nga minon asan anagaw awid. Jak amo no sa dino ti ayan na ita. Ay, basol mo mutlaang no apay-apay manaw ti asawam. Day ta ugalim nga main. Day ta panagim imon mo wanay dumduma. Ha? Ikatim nga minan, day ta nga ugalim. Kanayon mo ang pagatapan ti asawam nga da babae na. Sakit pinapanaw mo. Anya nga ita, sapsapulam mo lang. Tata. Awan tinasayaat nga idan ti panagat-atap kung panagim-imon. Maawatam, asyang. Awanan ni Toryong. Simuro ta ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay saan tata? Sana punto na ita? Saan? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din.
Anya laki din! Ay, wag gayam. Inton umay Sabado ti aldaw ti panagdadalos iti kalsada, bakit? Wan nagpaisaw lakay. Sino nga iti mapan kadata? Ay, si Kaa. Ang no, mayat to na ito si Kikaon, Saktaon. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan kadata. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalaing na agririn mo kwa. Noon nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay naapaw. Nay, adda kayo pa ilang dito isang wanan ti balayaw. Kagawan. Ha? Nagmayat pa ilang ti panagkapkapiya, ay. Kawan! Kung naman no itangal daw ti panagdalos tayo iti kalsada. Kagawan. Kawan pun siyaw. Itangal daw. Umuna kay latan iji pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan ti panagkapik. Sige nga raw, kagawan. Sumaruno kayaw. Wan pun siyaw. Di kay madanagan. Umayak nga umay. Anya? Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape pailaang ije balayda? Waing, kuna laki din no iso ti mangidaulo kada tayaw. Sa magayam. At dapay lang ijay mo, nagmati di 4 na tiyaw. Nagmati igupan na iti kapay. Una yan ni kagawad. Baring ano po nung umainton maramdaman. Patsyo mo dayjay. Mamati aktulangan no addan asim mangpal. Ngam no kastalaang asao-sao. Ultimo. Wang nga raw. Nuapay makas yan ni kagawat. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayaw. Imbis nga iso kumati mangidaulo. Samay. Kagawad nga raw di dunya. Si Kam. Day. Apa yan? Anyat orasan ngamawan pailang ni kagawad nita. Wang nga raw nana. Naku nana itay asumaranaw. Nga mawamutay. Hay, awan, agdalos tayo latan Saan tayon anam namaan nga umay dayjay? Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay nauna yan. Kanayon, Met. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod anya ngay ngarod kat kagawad. Baybay antayon Ay sana mabalin San aga po ta kagawad kat kas giant teraramiden na. Pagsasawak dayjay kung aktuma. Uray pa'y kagawad, uno presidente. Pagsasawak nagsasadot damat ngamin. Kitain nyo. Nalpasan ti panagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asim mangpet. Hay, wan ngarod. No anya ayat ti nakakumikuman namanen. Ay, masabat ko laday jay. Baybay amon bakla. Saan na bale? Nalpas mutin ti panagdalos tayo. Well, hindi may di naman alawas. Iso, tinagko na nga iso ti mangidaulo kada tayo. Ngem iso ti awan. Ay nabay amon. Amangan no agsin nung bat kayo pa'y. Gapulaang iti saan na ayo umay. Ya, saan nga may ni kagawad ni tapakay? Saan nga road lakay? Urayan milakit dain. Ngam saan mat nga imay? Ay, adda siguro napanan na Awan! Tanalabsan ni Punsyo itay bigat anagmayat kanaw ti panagkapi na isangwanan ti balayda. Kan imbaga na kanaw asumarunaw. Ngamawan mag. Ibaga na nga iso ti mangidaulo ngam iso ti awan. Wan nga raw lakay. Ay na, nukas jay na kanayawn. Saan kun ngay butos inton umay apa nagpipilay. Ay uray siya. Anayamot kas dya kagawan. Agsadot-sadot. Ang amdo na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan.
nasabat kayo kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idi nagdalos kami ijay kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha. Imbaga kinipunsyo asumaruno ngamjak meten nakaumay. Ha? Idinalpasak nagkape. Nay, naiturog kumeten. Anya? Makapatuglap mat gayam jay kape akinapik. Isu asaan ako na nakaumay. Saan na bale? Umayak to, inton sumarunong agdalos tayaw. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, apayan nakastati bagbagam doon na. Mabuisitak nga rod. Agasam, kunananay. Isu kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo, gapo ta nakatuglap kanu kalpasan ti panagkape na. Anya? Kasta timbaga naking ka? Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Hay, makadadaol iti aldaw. Ay, anya, mutin ni kagawad. Samot nga no tiras rason na tiyaw. Un nga rod, nga mala para makita inton umay apa nagbubutos, nupilyen pay laeng dagiti tattao ngay butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may makaturturuak intong pa nagbubutos. Oh. Una, tapno maamiris na dayjay ngay bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kin ni Duna. Wang kanaw nana, nakaturog kanaw, kalpasan ti pa nagkapi na. Iso asaanin na nakaumay yung nagdalosan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Anya matang di kas jay apa nagras-rason na. Wang araw. Paslamot din ubing ni Duna kasarsarita na. Takas jay timbaga na. Irwam na ati kas jay nga ugali na. Kita agno dapay mayat amang ibutos ken kuana. Inton umay apa nagpipilay. Ay, nusyak nana. Talaga saan ko nga ibutos ni kagawad nita. Saan mo anasaya? Ati ugali na. Ti awanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, ta makatugtuglap, una yan. Wan, day tatimbaga na kanyak idinaminsan anasabat ko. Awan sir, bina akagawad. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin ti panagpipili. Oray siya, jak kayatin nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kung tulang dayjay. Talaga ang makangagkanya. Adagayang manan maangay a clean up drive inton umay alawas. Wen ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patag apagnak ijay nga aldaw. Kastaya, uray siya. Sana mamapan. Bareng no makapandana na isingken bakla, tapno addamot kadwada nga agdalos. Mapangkanukin ni kagawad. Nasaya at nukas na. Mapan tamo na nga umadanin ti panagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Kaway, uray asino politician Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya. Sanan. Ay, uray siya. Saan ko talaga nga ibutos? Uray agan anaw, pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawad. Ada kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha? Wow, nana. Makitak ngamen kat ano ti agkaiwara a basura. Isu nagalak mo ten iti sako. Sako ti agpidot. Ay na. Itaman pa'y ngar-aramidam day ta kagawad. Gapo ka day ta umadanin ti panagpipilay. Ha? Saan mat, nana? Sigod mo't nga aramidak daytoy sana ya. Anya sigod nga bagbagamot kagawad. Ay na, uray agan ano kay ta.
Sanda ka akayat ngay butos. Mawatam. Ha? Ay, ni namat. Agpidpido taklang ngarudan iti basura dito sangwanan ti balayaw. Ngam kastapay lang ti ibagayaw. Iday sa nakastatar aramidem. No panagdadalaws, ibagam asaan ka nakaumay, gaputa nakatuglap ka. Sa ita, ultimo mutan dito'y arubayan may. Umay kakit day, nagpidot iti basura. Anya lakit day. Ay na, agin sisingpit man ni kagawan. Kaputa umadaning ti panagbubutaos. Wan nga roda. Saan namot asigod nga aramiden ti kasjay? Uraga na naw. Diyak kaya nga ibutaos. Ayuray siya. Diyak kayatin nga ibutos ni Nita. Sa laagin gagagat ita. Nga miray, sadot namin nasagaw. Ayun ayan na diya kagawad. Ay, uray pa'y umay diti unag ti balay nga agdalaos. Jaklat tayo butaos. Anya, napan ni kagawad Nita ijay sangwanan ti balayo kunang bakla. Wen, imay nga da imot na asa ko. Ang pidpidot iti basura. Itaman pa'y nga aramiden na daytang. Agpakpakitang gilas, Ta umadanin ti panagpipili. Ay na, uray agan diyak kayatin nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At daayamot kagawad asaan ang makatrabaho, gapulaang ta nakatuglap. Ha? Naimbag ta saan nga imay dito'y balay. Ay, urayem ang mga nuumay inton bigan. Ni, da kayo gayam kagawad. At damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na. Umayak ko magtabas dito'y sangwanan ti balayaw. Nasamak ngamin kat. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan kat. Ay nakagawad, agbambanog ka laang. Bayamon nga uray na samak. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadanin ti eleksyon. Agin gagagat kay manan ako na. Nagsakit matanday ta pa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya, apay, namnamaan nyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibutos? Aniya? Wan punsyaw, dalusak kumaday to'y sango ti balayo kat. Amok ngamin amakumikom kayo. Isuasaan nyo amasango at dalusan. Apaw! Nagana sa inyo. Ang lalaki day. Naimbag man, saan kayo nga agtuglat? Ha? Araramidin nyo lang day ta. Tati kaya iyaw, kaibotos da kayo manay, nagiti bumarangay. Nagbigdot kayaw, Aniya? No ti pa nagkunayaw. Maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigdot kayaw, kagawad. Sakay mo na singpo, ita pa nagbubutos, Intong malpas iti eleksyon, agtugtuglop kayo manay. Ay ure awam Aniya? wine, awan serbileta kinagagayaw. Tadalaang magkimpo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ko nam kumare. Mapan kayo agpitch into no maya Domingo. Wan mare. Ay na, amom ka de. Excited ak amapan. Ha? Manumitin atawan asa anak-anakapan ijay beach ko naman. Kat, sana bali tamapan kay nga raw into no may alawas. Asino nga iti kakadwam? Asino pa'y kumano saan adagiti katrabaho ak ijay karinderya? Nasaya at nukasta, mare. Ala ag-enjoy kayo.
Nga maninday tayo pupos mo iti Facebook, Helen. Ah, kuhala kay. Ipos ko man dahito picture ti kinan ko ang pansit kan spaghetti itay ijay ili. Anya? Masapol pa ay nga ipos mo. Katwan ipos ko. Iti kasta, makita dagiti daduma ako kumarek. Asaan makabaal agumatang iti agkakaimas amakan. Ha? Wala kay, tapno umapaldaman, tapno panunutan da. Anaimbag pa'y ni Helen, ta makapangpangan iti pansit kan spaghetti, kunada. Anya? Ay, apaya kasta tila nga mag-Facebook bakit? Kita manday to'y impose ni Helen iti Facebook na. Ah, Inal daw nga da ipos na iti Facebook. Amin matan alamutan na kat ipos na. Kaslag bibisayn. Banya nga rugngay kaya na mga ipaus. Wala ngam inal daw mutan. Kan amin akabarbaro akawos na. Masapol nga ipos na. Kasta ya. Anya nga road. Facebook na nga road. Awan na talaga ti baba inday jay ahilain. Ha? Di na amog ti agbayin. Ay, ne! Kumare! Nakita ti impus ni Helen feeling iti Facebook na? Ha? Kadwa na, nakita ka. Ay, una yan. Kunamitla no isula ang ti makabail agumatang ken mangan iti kasya makan. Uwan nga road. Sapay sa bali ti kahit asauan dagiti caption na. Ay, talaga dadya Helen. Ay, pagpagaman. Sa nabali ta close kayo, mat. Bayam, adan to pagranaan may. Talaga abagbagaak man dayjay ababae. Una! Tapno sana kasjeter aramiden na. Nagparamaglauna iti Facebook. Kunamlan iso ti kabaknangan. Uwan nga road kumaray. Mapanda ka no ijay bitch into no may alawas ka. Sigurado, agkakanat tumanang ti post na. Nasaya at tanaranaan ka, kumaray. Apay kumare. Aday bagam. Ay namare, nakitak namin ti post mo iti Facebook mo. Ay unay kamutan. Apay, anyat parikot yu iti post ko iti Facebook. Si kakit di mag, saan ang nasayaat nga amin akanam. Kat picturam, saan mo i-post? Kan amin mo tanakawos mo, i-post mo. Kasla amin mo na mapaspasamak iti inaldaw mo, kat updated iti Facebook mo. Ay naku mare, awan bibiyang ko no asino ti makakita iti ipopost ko. Kaya't ko nga rod. Aniya? Adda nga rod kwartak nga igatang ko. Apay aya, anya kalakit din. Jak to pa'y pakibibiyangan dagiti ipopost yu iti Facebook yu. Pakibibiyangan daki din. Nay, apya kasta tila nga managaway, bakit? Dagiti awanan bain akaaruba. Ha? Taapay? Man nakibiyang dalaunay. Ultimo post ko iti Facebook. Pakibiyangan da. Anya? Awan lat di da pakibibiyangan. Ay na bakit? Uray siya nga asawam, jak kaya tararamidang. Updated ka launa iti Facebook. Kurang langan kit ipos mo, ti panag-CR mo. Ha? Kitboy, sana ya? Ay na, sana nasaya at nga amin na ka na kit ipos mo. Naimbag kumamot, ipos mo lang. Ang saan mo? Dadapay caption na, nagsakit iti mata. May sakamat. Dita ka man langan. Nagpapadaan nyo iti kaaruba. Ay na, anya ka di maninda ito impos mo iti Facebook, Helen? Salud-sudan pa'y laang kat naglawag lang aruden ajay kabarbaro akawas ko. Ay, unay kamutin aya, bakit? Apay aya, anya ti parikot mo. Nagpusak laang man. Unay na iti kastoy.
Tapno mo man niya, ha? Siya nga asawam ti mababayin ka nagiti tattaw. Gapo iti kasta nga aramidam. Anya? Ala, tapno mapnek ka. Ipos mo ti panagisbaw. Panagilom, kan amin ang. Anya? Updated ka launa iti Facebook. Makauma nagiti ipopos mo. Nay, si kaamot gayam ti masabat ko, kumare. Adamot imot mo abag. Wan, mare. Itang aldaw ti ipapan mi jay beach. Wan gaya man ya. No kayat mo, umay ka, kumare. Tapno makapasyal ka mo. Ha? Kwa? Saanan mare? Adapay ngamin napatag papanak. Kan adupay, tinaskan nga aramidag, ije balay me. Kasta? Ay katadakan ka. Ala, inakarudan, kumare. O sige, mare, ingat. Anya? Nasabat mo ni Mari Helen ang mapan ije beach? Wan, adamot imot na abag. Kasta? Ay na, sigurado nga aduman ng tiipos na dayjay no kwa. Naku namon, mare. Among matanday jay, updated launay iti pisbaw. Makauma. Tunggal bumangon na itibigat. Rupa na ada gusti makita. Hesh! Kasla inoras nga ada post na. Wan nga raw, no syakot mabaina. Wala. Kunamla no iso, tibak nang iti social media. Gayam, ultimo, dagiti utang na iti tersena ni Nana Ising ket di na nabaybayadan. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ada utang na ijay. Ada! Utang na idi pailaeng. Ay na, natawinaanan. Aniya? Una yan ni kumaray. Kaslabak nang iti pisbaw. Di magaya makabaybayad iti utang na. Ti awanan baen. Apaw, naganasaan. Apay manen aya. Anya manen tikit kita im di tapis baw. Kita day tao lakay. Umay ka, kita day to impose ni Helen na panday jay beach. Kita man. Aday ta. Impose na ti picture na iti Facebook. Sana ko na nga only rich people can afford. Ungagpaiso ah. Ay na. Ha? No siya klaang takin anak kan kwa na ay pinagsasawa ka. Ay, unay mo day ta apos nan. Ay. Dagiti babak ng tupay, di dagi pos iti kastaw. Isuntulakit din, apadamat asang kasapol sang kasaan. Ay. Marurudak. Bayamaw. Anya nga rugnyay. Kaslabak ng itipis ba? Dagiti utang na di namot mabaybayadan. Anya? Utang! Katuan, sa balay ti utang na ijay na da isang. Sa balay pa iti utang na ijay ayan da dumeng. Kun adda kanupay utang na ijay ayan da Carmela. Agasam man day ta. Ngam no agpos kunamlan no. Apord nga inna ibagbaga. Ha! Ay na, nasaya at nasabat ka si kang asawa ni Helen akabaknangan. Ha? Ay na, pang-asim man, bagbaga am ti asawam. Ha? Kita ang dagiti post na iti Facebook. Only rich people can afford. Anya nga dayta. Grabe mo ten, dayta nga ibagbaga na. Ay, kwa, pasensya kay ko man ha. Bagbagak na dyan, pa man ang makasangpay. Awampay mo nga may. Ay, nasaya to kasta. Sana nasayahan kami tiraramidan ng agpos. Sakit nagmamaditi na ikap-caption. Kunamlan baknang? Ay na, sakbay ng agpamarang abaknang iti social media. Bayadan na pa'y kumadag iti utang na. Sana kasta? Ay, marurudak George. Kita manday tang aramid mo, Helen. Anya
Anya man ang tiparikot mo, alaklakayan. Saan lang amay sa, wano duwa ti masasarking ka. Gapo ka dagiti ipupos mo, iti Facebook. Ha? No apay mo nga mina, mabalin mo mga ipos lang ti picture mo. Asaanin na nas ka nakapsyon na iti nagmamaday. Apay ibak nang kaya. Anya? No di mo ti agbain ka dagiti tattao. Siyak nga asawam, ibainan na kumamay. Agasam na kita ipupos mo ngay. Only rich people can afford. Apay, anya ka? Ba nang kaya? Kuwala ka eh. Ibagbagada pa ay dagiti utang mo iti nagduduma tersina. Ngagbayad din. Singirindakan. Gapo iti kinaparamag mo. Nga uray awam mo makukwartam. Salbag ka. Anya? Apay akas na ti panagsinay mo. Itamam pa'y. Awanan lakay. Agsara ka nun ti karinderya ang pagpapayak ijay ili. Anyamot ti kastoy. Kita niya nga rod ngay. Sapay awan ti amok sa bali apagubra. Anya nga awan. Kit umay kay jibangkag Adaw, ti maubra iyay. Ay saan? Diyak kaya ti mabilag iti init. Anya, di ka na ginaarte. Di mo paturayan dahi ta kinaman nagbibisin mo. No awanan ti isaang mo. Ay na! Si kamad ganti masabat ko, kumari. Anyan? Kas kala nakakita iti alya iti kasta alangam. Katwan, Ay na, kunaklaki din no alalya ti masabat ko. Imalaldawan. Unay kan. Nakaskas daw. Itamampay, akapitpitak ka. Hay, naggapuak man ijay ayan dapidring. Nakisag ka. Os! Nakakaskas daw. Isumad lagayam amanungalda nga awan nakitak a post mo iti Facebook. Gayam, busy ka anapan nakisag ka. Anya? Pinicturean ko maati bagim ngagsagsag ka ta i-post mo. Si kamot kumari. Updated ka mat iti social media sana ya. Iso anas kan nga ituloy mo. Tirigat kan nam ay agpost ka lata. Saan lang adag iti paimas iti biyag ti ipopost mo. Anya? Ay na, nagsilang mata na itangisit mo. Unay kan kumari. Naguyaw kan. Saan ka nga uyawan? Ibagbagat laang tipod no. Si kamot. Wan, ngimisitak. Gaputa inal daw meten nga daak ijay talon ang makisagsak ka. Kasta, isumalagayam nga awanan tinatagari iti Facebook. Ha? Kat, nagpicture-picture ka kumamot na ijay talon. Mailiwan kan ka dagiti tattao. Si kamot kumari. Insultuan na kumanin. Ay nakumare, pudno ti ibagbagak. Apay, masapul aya dagiti laang paimas iti biyag ti ipus mo. Ipus mo matlaang ti panagrigrigat mo. Kwa kumare, pasensya ka na. Amok anagado kayo ang maas-asar kanya. Gapo iti panagpupos ko iti saan anasayaat. Awan dayjay kumare. Tinapatag, mapan mo kumabayadan dagiti utang mo iti nagduduma a tersena. Tapno hape. Ti tao na paramag saan amaaw-awanan. Ay na, nakabut-butang matan na talangam. Sika magaya may line. Ni nanamot, kasladinak na ilasin. Ay, saan talaga? Kunaklakit din no alalya. Sapay aldaw pay laang. Kapitpita kaklaang nana, kastanti magayo. Ay na, isumot lagayam nga awanon ti makitak apos mo iti Facebook. Gayam, kanayon kan nga dayjay talaw na makisagsag ka. Nana, awan nga minan trabaho ijay ili. Kastaya,
Ay kat ura iji talon agpicture ka, taipos ma. Ninana mo, tusto ma, tibagbaga. Apay, babain ka, gapoy ta arabin ma. Ay agpicture ka iji talon, sa mo ibagamanan nga, only rich people can afford. No. Tapno ang mamhilain anya. Awan tinasaya at ama ipaay ti kinaparaman. Tandaan nam dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.